Salute Jonathan. Six and six as capitul. Capitul six and six. Alla saltat vers le. Ma van Helsing fat un salta in avan, consul lit aurin crucifixe tenet alt. Ella retropassuat con un visage plen de colere, e preter curat le quam si por interar li tombe. Tamen, quande ella set un metre avan li porta, ella haltat quam si per un forse inresistibil Ella tornase, e io vidat li visage con tot clarita. Johanne, quande vidat un tal chocat malevolentie sur un visage, li ocula semblat lanzar li foe dal inferne, li bellissim sangue maculat boca devenit un quadrate quam un masca, noi vidat li morte self in su visage. Talmen, durant un demi minute, quel semblat un eternita, ella restat inter li crucifixe e li sacri clusion dell'intrada. Van Helsing el li silencie, questionante Arthur. Respondeme, amico. Deve yo continuar el labor? Arthur cadet sur li genus con le visage in sus manos y e respondet. Place far quando vu vuole, amico. Un tal horrore ne debe existir. No le cluder le lanterne. Il aproximat se el tombe y e removet quel partes de sacri cosas cuales il plazata. Noi horret quando noi vidat quelli femina con un corpo tamare al quem linores passat intra le intervalle de quelc centimetres. Noi sentit minuta rore quando noi vidat li professor calmen remplazar li pezzes de glutine sur li porta. Poi illevat li infante e dit Veni, mie amicos, til deman noi pose far necos. Un funerale va avenir ye midi, e noi va venir posit. Liamix del Morteva ser för ande Duhoras ei noivarestarci kwande ili kludeli porta. Eprililite, il nestre damajat. Noivalasarle in lok uli politieva trovale just kvamli altirinopte.” Approximatisera Arthur, il dit. ”Amigo Arthur, tu ha havet multas facilita, ma plutard, tu va vider kä ite sädnetsesi. Tu va passar trallamari akosteman, ju aspera, eva harit rynkat exlus dulci. Ers posto iuva petir vol pardon. Talmen Arthur e Quincy retrovenit con me, e noi provat alegrar un altru. Noi sat fatigat e dormit bon. Duant nin septembre, nocte. Un poca van decidu horas, noi, Arthur, Quincy Morris e io, incontrat li professor. Ita sat un poc comic vider que noi omnes hat vestit nos in nigri. Pur Arthur, ite sat un natural selection, ma noi alteris hat selectatit inconscientmen. Noi atinget li ecclesiae un horatiriant, e promenat un poc, ne lasante li alteris vidernos, e pos li funerale ili cludet li porta, e noi asat sol. Van Helsing tenet un alteris sac, plus grand e plus long quam li valise. Quante noi asat sol, e audit li son del ultim passus desaparir, noi silentmen sequet li professor til li tombe. Il apertet li porta, e noi intrat, cludente i detronos. Poi il extraet li lanterne, e accendetit, anc ducid in candeles. Quando il apertet li sarco denov noi videt, con Arthur, qui teramet quam un arbor in livente, li corbor de Lucy, quel jacet ta in li bellita del morte. Ma in mi micordie trovat se null more, solment odie por li malevolent cose quel hat prendet li figura de Lucy sin su anim. Eu videt mem li visage de Arthur devenit dur. Eu dit de Van Helsing. Es quae vermen li corpor de Lucy, o un demon quel hat prendat su figura? Et as su corpor, ma anc ma attende un poc et tuva viderla tamquam ella eset. Ella aspectet quam un coce de Lucy, con le acut dentes, li sangue immaculat e voluptosi boca, omnicos quam un mocage et derision del duzi puritald de Lucy. Van Helsing had commenced exterrer su implementes por usales. Inter li implementes trovatse un oleo lampe e un par de prescun metere in longore e acut ie un latere e brulat. Junt con li pal il portat un pesant martelle. Io videt consternation in li visages de Arthur e Quincy, qui tot restat silent. Li preparationes finit, Van Helsing dit, Un cosa a dir, ante quae noi comenza, Li ancianas hat experite studiat prili potenties del nemortes. Quand eon deveni nemort, veni in mortalita Ili ne pose morir, ma deve sempre e sempre multiplicare nam omni hon qui mori per li manu de deon nemorte deveni egalmen un nemorte. Itas quam li undetes de un lapide cadet in li aqua, it sempre agranda se. Amico Arthur! Si tu hat pesat lucy ante que ella morit, o li nocte passat de tu tui braces, tu tui brases, ank tu postui morte velhar devenit li cose quello nomina un nosferatu in li oste europa, e ank tu velhar creat alterine mortes. Li labores de nour povri femina has just comenzat. Li infantes quelles ella ha mordet standa an bon ma se li tempor il va perdre lo sangue, e va de ver sequerla quando ella vocalas. Mas si ella mori vermen, li vulneres del infantes va cluderse, e ili va recomenzar luder, sin saber alcui cos. Ma men plu bon, quande tizi ne mortes fat un ver morte. Tande li anim de povri femina, quem noi ama, va ser liber. Vice ambular con li mortes, su anim va prender plaza con li alteri angeles. Talmen li manu quel va liberarla, es in verita un manu benedit. Il continuat. Jag poserar det, men har det ser al cuje, kvar har al pensar i det fruture. Det är manu kvar inviatla till isteles. Limanu de T kvar matla max bon, li manu kvar alla vel har cose. talman pensar? Nu regardat Arthur. Uvidet li bona, Van Helsing en lasarle aser el li restaurar Lucy asu Antean statue. Il fat un passu in avan, contrament manu, ma bravore, e un visage blanc, quam li nive. Mi ver amico, io merci a vos de mi cordie. Dime, quo io deve fare, e io va farit. Van Helsing platat li manu sur sue pol, e dit, Brav, filio, it va necessitare solment un moment. Con tizi par tu deve transpicarla. It va ser desfacil, ma pos su finitium tu va exear li tombe, quam si tu marisca sur li aire. Durante quae tu fai, noi omnes va pregar por te. Continua, dita Arthur Rauk. Dime, quofar? Prende li pal in la vul mano, platsei sur li cordie, e li martele in li dextri. Poi, quante noi comensa li prega por li mortes, jo va comensar le erit, jo have li libre con me. Frappa in li nomine de Deo, purque omnicos me ser bon con ti quae noi ama. Pos har prendet li pal e li martele, li manus de Arthur, ne quandi tremet. Van Helsing apertet su oculas, e comensat leer, e quincy e jo tam bon quam noi poset. Arthur placat li punta sur li cordie, e frappat con su tot forcie. Li cose in li sarco tordet se, e un horribil cri venit del apertet rubi labies. Li corpor tordet se plu e plu su dentes mordet su labies, ma Arthur ne falit il aspectet quam li figura de Thor self con su manu quel frappat e frappat, con un visage tre firm, quel dat nos corage durant noi leet con grand voces. Poi li torsion e tremes del corpor diminuet se, e finalment cessat. sat. Li terribil tace hat finit se. Li martelle cadet del manu de Arthur, e Arthur self fel har cadet sin nore auxilie. Sudore es ad visibil sur limenton, e il respirat desfacilmen durant quelc minutas noi ne posset far no cos, ma poi noi videt li sarco e murmurat con surprise et felicità. Curiosi arte venit por vider e anc su visage monstorat li sam felicità. Ta in li sarc, ja set ne li maledit cose quel noi hat comensat odiar, ma Lucy, quam noi hat videt la durant su vive, con un visage de inegal ducesse e purità, no videt ad ver ancli dolore qual ella hat sentit ma ancto fat nos conoscere li luci quam noi conoset. noi sentit li sant tranquillita un signi del tranquillita quel vareer per sempre van helsing platzat su mano sur leopold de arthur e dit no mi amico arthur esque io have tui pardon li reaction de arthur monstrat li terribile fortias quales il hat experit il prendet le mano del professor e pesate, tiente. Mi pardon, me deo bene vos, pro har retrodat mi cara su anim, e me, pace. Il plazat su cap su leopold del professor e plorat in silencie, durantque noi stat sin mover. Quande il levat su cap, van Helsing dit le. E nu, mi infanto, tu pose besarla, mem sur li labies just quam ella vel har volet. Nam nu ella neas li ne morte, quel appartene al diabol. Ella es un ver morte qui appartene al Deo, ili anim de quellas con lei. Arthur inclinat se e besat la. Poi noi fat e equinsi exear li tombe. Li professore jo segat li pal, lasant li punta in li corpor. Poi noi detranciat li cap e plenat li boca con alie. Noi serrat li covritura del sago con liquid metale e exear li tombe. Poi li professore serrat li porta con li clave e datit a Arthur. Extern li aere est dulci, li radies del sole est allegri, e li avies cantat. Li tot natura hat changeat se, anc noi est allegri, ma ne tot men. Nam Van Helsing dit, Nu, mi amicos, un parte de no labor est ja fat, ma resta lu plu grand, trovar li fator de omni ti tristesse e desfaile. Io have cosas a sequera por trovarle, ma id va a desfacil e dangerosi. Esque vu va auxiliarme? Nuque noi vide li realita del cose, esque noi va continuare til fine? Ciascun de noi preset le li mano e fat li promesse, quae il dit quande noi exeat li loc? Pos du noctes vuva incontrar me e dine argiunt je set horas con amico Gian. Io va petir du alteres, du quales vu ancor ne conosce, e io va monstrar nor tot planes. Ho nocte io va partir por Amsterdam e retornar li nocte deman tande comensan or grand aventura. Ta io have mult cosas a informar vos, e noi va dever refare li promese, nam li tasi avannos est terribil, e un vez comensat, noi neva poser retraernos.